Hoy será el último día en el que te quejarás de la falta de dinero y de tu situación financiera. No te atrevas a ignorarlo, el universo te está hablando, y para confirmar que hoy es el último día de falta de dinero en tu vida, mira el botón verde y verás que tu primer contacto es alguien a quien amas. A partir de hoy el dinero fluirá de todas partes, incluso de lugares que nunca imaginaste.